Assalamu alaikum, añára Rohingya báiyain. Báiyain, hóbor dekíba de ibá, eçé muúntu dehó de fothu mazé no ókkol. Te no iín de asé kulor mazé kiyólla ozirai. Toi ehón Arkanor mazé hár ekkán zagar mazé Mogoré Bormaye doriyar mazé lamibólla noder báiyain. Honó ekkán ham goríyone Mogoré háibolla ehón Bormaye ar noder. Kiyólla foóila Mogoré becá-becí matár uore loi félail Bormaye. E Mog iíne de asé Bormár tuáñra saiyóne maijjé lati. Toi yiánolla Arkanor mazé ehón báiyain, iín de asé wafes firi aijjé goi de Mogoré dekíle montor mara hoódde guli. Doriyar mazé Mogor no dekíle montor mara diya. Zailló goi Mog bagi goi zeén pablik goi kessú no sar ehón. Mogor no dekíle montor mare báiyain. Toi iín de asé geldá hailla Kepurur mazé báiyain. Kepurur mazé Mimpiya Yuwa hoóde ekkán fara asé. Toi eçé Moge de asé Bormáre dahái diyé de ki folana zagar mazé Mog bagi asé. Mogottu aró duk bordac no óiye báiyain. Age de tará bála gorí háibe ze théngare lari lari ene Ruáingar hañdor uore zol diyéne zemon hon gorí háiye. Toi ehón te eçé mora bicí tulí dile YouTube e no gosé báiyain. Toi Bormar militari ókkole zaiyéne 120 zon foijjonto zaiyéne Mog bagir gáñthi ibáre gíri félaiyé báiyain. Óile uottú drone di marin Mogoré cíça cíça gorí félaiyé. Toi baade lamattú kusaiyéne ekkuar Mogoré loi giyé thalti ar. Kepurur mazé Mogoré drone loi duñra duñra mar. Zikká bái ikká Mog de asé báiyain de aiyar goi, zentu aiccé entu. Mog iín de asé bidecóttu becá-becí goillé. Arkanor mazé Ruáinga zaga zobin beggín diyéne Mogoré gólai duwa. Toi Mog de asé matár uore bidecóttu becá-becí Mog aigiyé. Toi báiyain ehón Mog kessú de asé, ze zikká cé zikká asé, mara zehón bicí dhañr ói giyé goi Mogor uore. Moge tháit dile ki añára Arkanoré hókumot gorí fariyum, añára honikka kessú gorí no fari. Mogor átiyar ókkol geldá hailla Mog bagi de asé beci átiyar loi dáiye goi, kessú tura mura Bormar hókumote faiyé. Buijjó niya? Ar tura gorí loi Mog dáiye. Toi Arkanor mamala óilde báiyain ehón Moge honókkan ham goríyéne Arkanor mazé tái no farer tará. Toi manúic uggúa to honó ham no dile añárar koum to honó añárar koum beggún Bangladec dáiye. Toi Mogor uore abastá ehón bicí hóraf óiye de Ruáinga báiyain. Arkanor mazé Mog de asé beci ailla zailla beggún Mog. Añárar Arkanor mazé búci de añárar fúañra mazé de Kepurur ikkattú. Toi eçé Moge kessú gorí no farer báiyain. Mogolla ei Bormaye beggín bon gorí diyé ehón. Kiyólla foóila Mogoror matár uore loi félaiyé de. Toi ya Mogoré honó ekkán ham gorí háito no der ehón. Zikká bái ikká Mogoré dekíle montor maredde. Aikká mazé Mog becá-becí loi zaiyéne gólai.